Калинин, жылдам Калинин ол да жыбыр-жыбыр етіп арғы қапталды. Теңселтік бағуда, тамаша пас. Және пенальти! Пенальти қазір! Алаңға көмек көрсетуге шығу керек. Милан Стояновичтің пасы. Баспен соққан екен. Баспен бас соғылған Ризван Аблитаров пен Артем Дмитриевтің. Өте қиын жағдай. Мінекей. Пенальти деген енді әрине 90% гол деп есептелгенімен тосуы да мүмкін Лагиновский. Сонымен соққа гол! Сәл ғана қалды. Лагиновский тосып ала жаздады. Байқадыңыздар. Сонымен есеп 1-0. Оқ жетпес командасы алға шықты. Төреші 2 минут қосқан. Одан ары қарай қалай ойнаймыз? Қорғаныстағы жігіттерге ақыл кеңестерін айтуда дегендей. Иә, бұрышқа ешкім тоса алмайтындай тепкен екен. Таң атты. Шебер мінекей. Бір тоқтап алып, дәлдікке тепкен.